Les úr bænabókinni Leiðsögn á vegi trúarinnar. Drottinn minn og Guð minn, ég veikur, snú veikleikum mínum í styrkleika. Ég kvíðinn, hughreyst mig með návist þinni. Ég trúi, hjálpa mér að treysta þér æ meir. Ég elska, hjálpa mér að færast þér nær og elska þig meir. Í Jesú nafni. Amen. Þekktu sjálfan þig, gnóþi seáton. Þessi orð eru ein af þungamiðjum grískrar heimspeki. Þekktasti staðurinn þar sem þessi viska birtist í Delfí, en þar var musteri tileinkað Apollon, guði spásagna og sannleika, tónlistar og kveðskapar, ljós og lækninga. Og þar störfuðu kvenprestar, svokallaðar véfréttir, sem gátu sagtir til örlög þín og eðli. Á þessu musteri stóð þetta slagorð, þekktu sjálfan þig. Ekki ómerkari heimspekingar en Pýþagóras, Sókrates og Platón héldu þessari visku á lofti og töldu jafnvel að markmið heimspekinnar væri einmitt það, að þekkja sjálfan sig. Í Guðspjalli sem ekki í Nýja testamentinu, Tómasar Guðspjalli, segir að Guðs ríki sé aðeins að finna hið innra og það að þekkja sjálfan sig sé að þekkja Guð. Mikilvægi þess að þekkja sjálfan sig í hugsun Jesú og þeirra sem hann vitna ávallt bundin við tengsl. Það í tengslum við Guð og við aðra sem við lærum að þekkja okkur sjálf, í kærleikanum. Barn lærir að skynja heiminn í gegnum aðra og það engin tilviljun að barn nær fókus í vegalengdinni frá brjósti móður sinnar og að augum hennar, í tengslum. Biblían segir að við erum fyrst elskuð og tengd og á þeim forsendum getum við elskað og tengst. Við kynnumst Guði og sjálfum okkur í gegnum tengsl okkar við aðra. Í gegnum lífið erum við sífellt að spyrja stórra spurninga: hver ég, fyrir hvað stend ég, hver vil ég vera og hvað vil ég gera? Biblían segir að við erum fyrst elskuð og tengd. Guð elskar þig eins og þú ert. Þú ert fullkomin og elskuð eins og þú ert. Farðu þess vegna út í lífið og elskaðu. Magnaðri verður boðskapurinn ekki og ef þú ert í vafa hvernig það lítur út, hefur óðurinn til kærleikans útlistað það fyrir okkur. Kærleikurinn langlyndur. Hann góðviljaður. Kærleikurinn öfundar ekki. Kærleikurinn ekki raupsamur, hreykir sér ekki upp. Hann hegðar sér ekki ósæmilega, leitar ekki síns eigin. Hann reiðist ekki, ekki langrækinn. Hann gleðst ekki yfir óréttvísinni, en samgleðst sannleikanum. Hann breiðir yfir allt, trúir öllu, vonar allt, ber allt. Kærleikurinn fellur aldrei úr gildi. Í lok þessa óðs orðar Páll kjarnan í kristindóminum og leyndardóminn að lífshamingjunni. Þá mun ég gjörþekkja, eins og ég sjálfur gjörþekktur orðin. Í gegnum kærleikan lærum við á lífið og lífið að sýna kærleika. Aðrir hlutir kunna að skipta öðru máli, en þegar allt kemur til alls erum við af kærleika og eigum ekkert annað en kærleika. En nú varir trú, von og kærleikur þetta þrennt, þeirra kærleikurinn mestur.